Bormar militari cif Boicómmuji Min Aung Hlaing Mandalay mazé vizit goijjé dé héçe PDF or drone hámlar zoriya guli háiye hoóde endilla ekkán hóbor. Yar fore Iranoré hámla goríbolla bóliyaré Amerikanor aircraft carrier ekkán dhubbar hárir mazé foóñiccé kái dé endilla hóbor. 500 foijjonto Rohingya border line Malaysia zargói dé héçe boma nebi dóriyaré aikká fom mazé tuillé goi hoóde endilla hóbor. Asól mazé Iranor uggúa maiyafua scientist e duniyair mazé kensaror dabai niyaliyaré duniyair mazé Iranor namoré rucón goijjé dé héndilla hóbor hoiyúm aijja incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 29 tarík, 1 mac, 2026, aziyar hóboror kúlasa. Bormar sai gonsong Boicómmuji Min Aung Hlaing Mandalay Dain sai thana cókor mazé vizit goijjé dé héçe Bormar PDF mahame apu ókkole drone loiyaré hámla goijjé dé héçe 21 zon foijjonto militarir bocú bomu ókkol dera fai hoóde héndilla fúna giyé. Héçe bútore Boicómmuji Min Aung Hlaing ó accíl hoóde héndilla Bormar midiyar mazé aziya bicí lekáleki goródde héndilla dahá giyé. Hás goríyaré hámla híba goijjé dé Boicómmuji Min Aung Hlaing héçe zadde héndilla hóbor faiyaré PDF lanna kai apottor fottún drone hámla íba goijjé dé. 500 foijjonto drone hámla goijjé dé héçe tinnúa drone sáde target loiyaré foijjé dé héndilla fúna giyé. Héçe bútottu uggúa Mandalay Dain sai thana cókor dibá náki thaimmu asé, thaimmur góror mazé foijjé. Thaimmu híbaye mora giyé dé héndilla Bormar midiya ókkolor zoriya zana giyé. Mandalay Dain sai thana cókor mazé dibá náki PDF e hámla goijjé. Drone hámla goijjé dé híbar mazé Boicómmuji Min Aung Hlaing oré target gorí goijjé dé yíanolla bóli híbaye yó bicí dera faiyé dé héndilla PDF or torfóttu hoiyé. Bormar social midiyar hóboror zoriya Boicómmuji Min Aung Hlaing hon daktahánor mazé dabai gorér hoóde héndilla yó zana giyé. Ar Bormar thaimor torfóttu cóña goijjé dé Boicómmuji Min Aung Hlaing hon honókkan hóti no óiba sáte cústo asé bóli hoiyaré tará yó cóña goijjé. Iran oddó Amerikanor dormiyanor mazé bokaboki solodde goto 1 mac dóri. Iranoré Amerikanor torfóttun dhoilla bodilla hómki ókkol der, tuáñra nuclear bana bondó goró, noóile tuáñra nuclear sáron yíanoré añára mari fúrai diyum. Ar hás gorí ziín náki Iranor mazé ehón pablik ókkolé sendal fá gorér, fá gorédde pablik ókkolóre Iranor sórkare dórer, marer, ziyólot dódde yíanolla bóliyaré Iranor uore Amerikanor torfóttun dhoilla bodilla sanction ókkol lagaiyé. Ar Iranor mazé pablik ókkolé zibá náki sendal fá gorér, fá gorédde beci issá Amerikanor oddó Israilor policy loiyaré gorédde. Zibá náki Ayatollah Khameneir opposition party asé, party híbar torfóttun Iranor pablik ókkolóre uskaiyaré mamela yían gorédde. E policy híbaré Iranor sórkare ótfonor fore sendal fá gorédde manúic ínoré kanuni zeddúr náki action lowa foré héddúr action loi zaiyum bóli hoiyaré Ayatollah Khameneir torfóttun boyan diyé. Céc foijjonto Amerikane Iranoré honó obosta loiyaré norom gorí no fare dé yíanolla bóliyaré, noré añára hámaka 2 dinor bútore attack gorim bóli hoiyaré ítara toiyari ókkol gorér. Amerikar torfóttu ziyán náki boro ekkán aircraft asé, ziyánor nam náki Abraham Lincoln hoiyaré, jaház yíanoré sóro saman zedún náki laráilla bóli lage, beggún load goríyaré Middle East or mazé ehón Dubair sáde hárir mazé aiyaré tiyari óiye dé héndilla zana giyé. Iranottú sáde yíanoré mari fúrai dibolla bóliyaré toóu ókkol der. Yíanor facáfaci aró kessú ottóinta jet biman ókkol Amerikanor urodde héndilla yó dahá giyé. Hétolla hoóidde báiyain, Iranor hálot ehón bicí nazuk, Iranolla fottí ekzonottu dua gorón sa. Ehón Amerikanor torfóttun Iranoré hotúnor mazé, hongónor mazé mari de dé yían honó biccác nái. Kintu Irane fore zuab dibo dé, kintu Amerikane age hámla goribo dé héndilla dahá zar. Hás goríyaré ebar Iranoré support gorédde héndilla bicí boro boro dec ókkol dahá zar, ér bútore Thong Koriya, Cina, Racia. Cina oddó Raciaye aijja yó hoiyé ziyán náki Iranor mazé sendal fá gorar mamela soler. Iranor gón loiyaré Amerikane ziyán náki Iranor mamelar mazé hátten dito sar. Zoriya Iranor hálot ó dinottú dine háraf ói zaibói. Middle East or mazé fosad ókkol bari zaibói bóli hoiyaré Cina oddó Raciar torfóttu Amerikanoré hoiyé. Sáte sáte héndilla duniyar mazé zeddún náki mujahidin ókkol asé, Hamas, Huti ar Hezbollah torfóttun zodi ebar zodi Amerikane Iranor mazé hámla gorédde óite gile, duniyar mazé zeddún náki Islamic mujahidin ókkol asé, e duniyar mazé third war cúru gorí di faraiyum bóli hoiyaré elan gorí diyé. Te háliya Rohingyar buthokka dán Malaysia bacir mazé dhufi giyé bóli hoiyaré kessú fuain giyé dé hínor maa baf ókkole hañda hañdi gorédde héndilla fúna giyé. Fore aziya social midiyar mazé ekkán post dahá giyé dé, 500 hañsá así Rohingyar buthokka dán Malaysia zargói dé obostar mazé mane biyé dóriyaré aikká furu duli aiccé hoóde héndilla fúna giyé. Tóu hóbor gán hoddúr sóiyi ná sóiyi yían aijjó hoói no farir. Iranor uggúa maiyafua zibáre náki Daktor Mariyam Nuri bóli hoó, híba uggúa scientist ó. Íbaye furá duniyar mazé eén uggúa dabai niyalaiyé zibá náki yar honó daktore, honó scientist e niyalai no fare. Duniyar mazé daktore niyalailé noóite kensaror dabai aijjó honíkiye niyalai no fare. E Moriyom Nuri hoóde ibáye furá duniyar mazé kensaror dabai niyalaiyaré furá duniyar torfóttun híbaré uggúa kabel scientist ar kabel daktor hoiyaré mani loiyé, ar íbaré uggúa gold medal diyé dé héndilla dahá giyé. Ar daktor Mariam Nuri ibáye furá duniyar mazé endilla ekkán record goijjé dé. Yián hoóde yián bana technology mazé barik dé noó, daktori mazé barik dé jinis yiánoré furá duniyaré ibáye daháiye. Aziyar hóbor eddúr, onoráttu hóbor gán bála lagilé añár channel hámaka subscribe goríba. Assalamu alaikum warahmatullah.